ปัดผัดผ่าสูทานุขนงปราชิกเมียนบุญมวยอัตเนียเตียนเมียนอองบุญโยกระบอกเกดได้เกห่วงหายจบบะเกมันห่วงหายดัดเตะให้มวยติดมวยเมียสกะสมาประมาณเดี๋ยวเรียนก่อนระบบนั้นตัวละเมียนเนี่ยห่วงหายจังให้บ้านจีบองอันนี้เอาไปเคาะพังสกอลปีสะซอบได้เกรุมเจ้าหรือก็ระบบเก็บบ่อเจ้าลุงตุบใบเมียนต่ำไล่ปนนะก็อัตราปราจึงแมนจิการลุยได้ไปรู้ไปอัตเมียนมาจ่ะนั่นไงจังไประบบอัตเมียนเนี่ยห่วงหายอัตเมียนมาจ่ะเต้มันจัดจุกนั่งนั่งให้แปรมีสึกแกะลังเต้จีต่ำไล่เนี่ยบัดปราจึงนั้นทลอบกุนกูกรมวินัยเมื่อเต้เกิดการนั้นจึงรอบจีกรอบสรประมาณกรอบสรมากรอบสรจังตึกิดจีเมียตุ่มงนนักหากกิดจริงการกิเลยเมาการปีปะให้จีเจียงดอกชนามุนบกิดเตียตุ่มไหลปะให้จีมาเมินใบปอนเรียลอังตุ่มไหลลุยกาเนาะปะให้จีเจียงดอกชนามุนแล้วนั้นทำบานกิดเตียมันดังประมาณนี้คัมมินฮงลีดำเนินการประโยชน์ปีสนะพระองค์ให้กับประดับบัตรเราทั้งไงอันนี้กอดการเยธกอดบานยลสาธุปะสำนางสไรโตดคณะจังเทอร์อตุกศลจุนดาลตาเย่ปูมิงบองพระโอนแต่คณะเทอร์การอุทัยคณะสมสูธาทว่าอาเทอร์บานได้คณะมันนิมนต์ลูกสองไทยกศลขมิ้นจุนเจเตปะอันมิ้นจุนเจเตกศลอันไอที่เทอร์น่าก็เทอร์เตบนเทือนตาเครื่องสักการะบูชีเมียนบายใส่พ้องเขาได้หรือเต้ยังเต้าสวรรค์ยลตาประพบแข่งดาวมอปีนาอันนั้นอ่ะบนใต้บ่อสำรับเนี่ยมันดังประพบนั่งกิจทั่วดำใบไอ้แต่หมาดองอุติฮอเคยบายใส่นั่งไปเคยถนัดถนัดถนัดถนัดนะสะอาดดาวจึงกดนึกถึงประโยชน์ตัวบูชีบาราตนาตรายเต้ละอ๋อสะอาดดอยมันเตรียมเตี๋ยไอ้เต้อันเป็นตัวไอ้តែបើធ្វើដើម្បីស្អីផ្សេងដើម្បីបន់ស្រន់ដើម្បីបួងសួងដើម្បីស្អីអាហ្នឹងវាមិនមែនខុសនៅលើរូបភាពហ្នឹងទេខុសពីក្នុងចិត្តយើងណាពាក់ព័ន្ធនឹងការយល់ដឹងរបស់យើងតូនីខ្ញុំកណាសួរថាប្រពុតព្រះអង្គទុកកេសាព្រះអង្គធ្វើអ្វីកេសាហ្នឹងសក់ហើយមូលហេតុអ្វីបានជាព្រះអង្គទុកកេសាសូមជួយបកស្រាយខ្ញុំកណាផងតាមពិតយើងឃើញពុទ្ធនឹងតាមអ្នកគូនឹងពុទ្ធមែនទែនយើងនៅដល់ឃើញណាយោងពីរយ៉ាងទី1សម្ដីព្រាមដែលជេរព្រះអង្គជេរព្រះអង្គថាសមណៈតងោលអញ្ចឹងមានន័យថាម៉េចពួកព្រាមដតីគេជេរព្រះអង្គថាសមណៈតងោលអញ្ចឹងយើង imagine មើលពាក្យថាតងោលនឹងម៉េចអត់សក់ដូចគ្នាហ្នឹងដូចអាត្មាដែរហ្នឹងប៉ុន្តែគូព្រោះនៅឥណ្ឌាហ្នឹងវាចេញពីឥណ្ឌាហ្នឹងវណ្ណៈព្រាមហ្នឹងកាលណាតងោលគេមើងងាយអញ្ចឹងបើអ្នកគូព្រះអង្គដំបូងគូឲ្យមានប្រកេសាឲ្យមានសក់ទៅអញ្ចឹងណាមកពីអ្នកគូទេធាតុពិតព្រះអង្គអត់សក់ដែរហ្នឹងប៉ិនប្រកេសារបស់ព្រះអង្គមិនមែនអត់សោះទេប្រវែង2ថ្នប់ប៉ុន្តែ2ថ្នប់វាមានលក្ខណៈពិសេសវិលជាតក្កណាវត្តទៅរៀបរៀបរៀបរៀបរៀបរៀបនឹងបកេសាររបស់ព្រះអង្គមើលទៅដូចតែតងោលចឹងឯងវារៀបរៀបរៀបរៀបរៀបពីរថ្នប់ហើយវិលរៀបរៀបយើងគិតមើលមិនតងោលមើលទៅហើយវិន័យរបស់លោកសង្ឃអាចទុកសក់បានពីរថ្នប់ដូចគ្នាដូចគ្នាហ្មងព្រះអង្គហើយនឹងសាវកនឹងដូចតែគ្នាទេសក់ទុកបានវែងបំផុតនឹងពីរថ្នប់ហ្នឹងប៉ិនយើងឃើញលោកទុកយូរបន្តិចហ្នឹងថាលោកលើ
chẳng được khơi buông sọ buông ấy thay cu đi cu nó ăn nắng đẹp cu thế. Nít su ông lê về anh phong. Dear your respected venerable, I got a question to ask you regarding vision and passion. I'm the person who listen to motivational speakers every day. One day I listened to a very famous life coach. And I got really interested in what he said. To succeed in life, we need to have a vision. In addition to that, vision alone is not enough without passion. In regard to his statements, I've come up with a question which is about, in Buddha's teaching, between vision and passion, which one comes first? Personality, to you, do you think between both of them, which one is more important? Thank you so much. Lớp tham mình chơi sầm nô đằng ấy tham chơi vì vì thị sa đầm bay chụp chơi tam về kêu bộ bột mình. Miền bốn đầm bay chụp chơi nô rò càng ấy ấy hà thằng ít thịt ba tịch thuở ít thịt ba ít bình tua tua dừng thua sẽ bỏ sẽ tổ ឥទ្ធិបាទមានន័យថាជាធម៌ដែលញ៉ាំងសេចក្តីប្រាថ្នាឲ្យសម្រេចអឺ the first one ទី1គឺឆន្ទៈឆន្ទៈនឹងគឺការដាក់គោលដៅនិងចំណង់ចំណូលចិត្តឆន្ទៈអញ្ចឹងការងារអីទាំងអស់បើសិនជាវាមិនមានគោលដៅហើយអត់មានចំណង់ចំណូលចិត្តនៅក្នុងការងារនឹងទេពិបាកសម្រេចទោះបីស្រួលក៏ដោយហ្នឹងខ្ញុំចង់ចេះខ្ញុំចង់ចុះវាមិនកាត់ចង់នឹងមុនហ្នឹងទី2វិរិយៈមិនត្រឹមតែចង់ហើយទៅរួចទេគឺព្យាយាមធ្វើ start the process ព្យាយាមអញ្ចឹងព្យាយាមវាកំចាត់បង្ការខ្ជិលច្រអូសត្រូវតែប្រឹងប្រែងនៅក្នុងការធ្វើហ្នឹងទី3ចិត្តៈការយកចិត្តទុកដាក់មិនមែនធ្វើឲ្យទៅរួចពីដៃទេចេះពិនិត្យចេះសង្កេតហើយនឹងទី4បញ្ញា skill ឬក៏បញ្ញាចឹងបានមនុស្សគ្រប់គ្នាចង់ធ្វើអីខ្លះសម្រេចខ្លះមិនសម្រេចនឹងអាស្រ័យលើកត្តា4ហ្នឹងអ្នកខ្លះកាន់តែចង់អត់ធ្វើអ្នកខ្លះធ្វើអត់ចង់អ្នកខ្លះចង់ហើយធ្វើហើយតែខ្វះការយកចិត្តទុកដាក់ប្រឹកប្រៀនការងារខ្លះចង់ធ្វើព្យាយាមយកចិត្តទុកដាក់ក៏ប៉ុន្តែវាខ្វះ skill វាខ្វះជំនាញវាខ្វះចំណេះដឹងខ្វះការយល់ដឹងពីកិច្ចការងារហ្នឹងក៏អត់បានជោគជ័យដែរហ្នឹងប៉ុណ្ណឹងសັດកឹមសុំកណាសុំថ្វាយបង្គំកណាតែងពន្យល់គេថាធ្វើបុណ្យប្រកបដោយបញ្ញាទើបបានបុណ្យច្រើនគេថាធ្វើបុណ្យច្រើនអស់លុយច្រើនតើបានអីមកវិញកណាមិនដឹងឆ្លើយយ៉ាងម៉េចបើកណាមើលមិនឃើញជាតិមុខយ៉ាងម៉េចដែរហ្នឹងហើយយើងប្រណិប្រយល់ហេតុផលចុះឡើងចុះឡើងហ្នឹងយើងនៅតែមិនយល់បុណ្យហ្នឹងពិតប្រាកដបើយើងឈប់ដាក់ចិត្ត
tờ lơ a thì xong bỏ vì nơi ca là nè quật rư chiệt một ấy nâng dương rút chạp rô bon khơi dương chạp rô bon khơi tại bờ sân thì dương thơ sừng khâm phó rô bon nọt khơi nhỉ bon đại rô chạp khơi cứ bon đại sang sực đại sọc ba chụp bon xây cho tu bon tu bon đơn giấy mới cứ mà hai của sọ và có miền về tận địa tập pi lẽ cần nạ chất đại cát bốn miền lẽ cần nạ tập pi để so mà nó rì rì hai nâng ope kha cả đào dân cần nạ đại bốn cát ắt che cát tục kể bốn cát mình che cát tục tề vì pru chất bốn và có đòi về tận địa tập pi ba mình so mà nó ope kha ba mình sợ bái thò mà đà ắt che cát tục tề bốn ưu tiên ho dân đặt tham vị thị bon sọc bon p hai sọc yomo yom su thả năng bon đấy bon tài vị thị thế tài chất này về ọt bon lời cái này ở đâu bon mười thôi mà bảo bon cá chất ọt cả tục chẳng bon năng đo xịt đây sọc về nè tháp đo xịt đây sọc về bon năng cá à dùng nó sẽ cái tô mà nó cắt mỗi cái cắt chỉ mỗi tô sạ mua là chất chỉ ba tháng à dùng nó chỉ à có sao đó miền bon ấy biết rồi thằng ấy dân đã còn sập bon nó ở trừ về trên cái này vô bon tôi bon thùng khá bon vô mục được thường mày đam cả thân này chẳng đâu còn là cái một bàn mục tích nó thọt mình cho camera khăn vào này với mình phơ bon mình tên nè vô mục được cái này pel tu bon cát là cứ chỉ pel này sẽ cái đấy sọc năng mà đo tay mà đo ắt tao nào san ta năng à, sau thế tay tay bon nhang này tham chiết để sầm ad chết ở sát sát năng men sát tay pi ad của sau từ lui từ plan cái sầm át ỏi ỏ sáu ỏi ỏ bùi ỏi ỏ khoal nâng ai chỉ tụ bồn sát sốc nâng pa chỉ bồn nâng mưa rập bao nhiêu cây để ra và thọ nâng làng vinh mà mùi na để dân phơi hay ọt sọc bà phơi ở trong tụ bồn cái rập mà vinh bao nhiêu cây để ra và thọ mình nên tập vị thi thọ bồn nâng ưu ti ho sơn đan để chặt dướng về lõ khơn cha chửi riêng mình nè cọt clean cọt heo cọt hot sắp tới dướng anh đặt quạt có tự tin nồng pang mũi ở cọt pizza rồi cọt tin mà bò mà chan ở cọt pizza đó cọt pizza hay cọt ban xịt đây sọc chẳng là dướng nó về o đây nó về sọc đây dướng sờ bài chân nằng cọt ban sọc chẳng là ăn bên trong ban ấy bị cọt đấy nè bật phơi trong ăn ấy vì cót ớt bên sọc ấy à khi ông ơi bỏ mà chán mấy con mình o côn khi nhầm ta tiêm tia trăm tạ ca o côn nó có lên sọc đây chưa sọc nó nơi ta na ta sọc thầm khơi cọt bàn sọc nó sờ ba chật mong mau khi nhầm khơi ta mũi cọt bí tầng slap ấy bên nó khi nhầm chui cọt ở lâu cọt sọc ấy cọt ruột luôn ấy cọt chia ấy vì mình ấy sọc chia ngã ôi kì sọc năng tiến à, sọc bên tên nó á bọn nơi nung hay trong thì vô ăn thì xong sẽ tiếp bởi vì sọc hải nắng sọc hải à thôi bọn bật nè nó ắt ban bọn ấy chờ anh tê bọn nó thở cả lạ từ bên từ biết từ bên từ xa lộ phe nó mau tiềm tiề biết thôi chân nó khoa lần từng phò tại bờ sân bọn nó miền từ đào bật bật cát với miền ta ưu tiêu thà tiền đói cả rồi na khơi nhà nát tục cái tạ sát phạm phản nhận nó mà chỉ ở rõm mình sẽ đấy tục bác sát mà chỉ ở rõm miên chất ạ nó cứ đủ kể chắc bóng nón ạ bóng nón bảo chứng trong ở cái bàn sọc hay đó khen cái bàn sọc hay bây mình chụp chế đó chụp chế hay bây mình o hay mình sọc sọc bên nó chăm bạch bàn bồn nà tiệt ăn ông hay dân vừa rồi nâng ọt khơi ôi nâng ọt rôm mưa nâng thay chị sọc á vì ọt khơi nhà tần nâng thay chị sọc tôi chăm để chết khỏi nà nó anh không khơi như ấy và anh chui mà có gọi à anh đang mơ bây giờ mơ ở khơi đôi dương riêng chẳng không không riêng sân ấy không bàn ấy
tê tam bất dương chay mà còn nói dương ắt phù mượn nữa sơ chẳng này sơ chẳng này nô pel đai rất xa sơ dương tòm mình sầm lạp thì họ đã kìm một nhu dương ở khăn ở dương banh kế cặp lưng dương nồng đai chứ ai khăn banh anh mà ai khăn banh anh mà đó dương tục cùng hăng bán dương ọt sầm lạp tăng cái đó sầm lạp đó bây giờ bắt khăn với những sự bài chật ô, anh banh kế đấy cục bạc rồi ạ ô chê tần nào mình sầm lạp đi lọ khơi nhé sọc đi tè bạc mình sọc đi cục nè bỏ kê tôi lùi kê kê bộ bộ dân tôi lùi ưu tiêu hỏi nhớ nè anh nó cao bị sao kê bộ bộ dân tôi lùi dân ọt tử dân ọt lùi đó là hơi tứ mà ngày khỏi khơi nhận vua dân từ lối cái chạm đạo cục bạch là dân dân ôn a ca ọt lùi nhưng mình phải giao chứ cùng ấy để cục bạch ban xây tiệt vui luôn ba đây nó ban ấy tiệt từ lộp côn một bồn kia nó cái cặp nhưng bạn tàu đấy bay cả bà bạch này anh đi xong ban hơi tá và dùng chạy mơ của họ bọc ra kia ô lâu cái chạp bạch và anh của họ cái bái cái cao chạp chân đá ô chạy tần nào đại mình của họ nâng lo rồi họ mình phật sở vắng mình phật cường sở vắng khơi cái sở vắng chỉ mô tố đó bọc nên ngọt bạch thật xẻ bạch bọc vào cô phơi bạch cái tháng sở vắng u bình ổn anh tôi si ca kia đấy ngày muốn bờ sở vắng chân đấy bọc ngọt đây ô à, phật xẻ nó lo chứ thả anh thì xong với nó lơ cốt nó mà và dừng mở ở khơi thôi hay dừng đây chăm về chuyện khói nó và thôi nó bỏ sừng không ban bên nâng phật tức bên nâng chạy bên nâng tự do bên nè liệp thế này mà lâu nâng chia lâu nâng à cổ sao đôi khen yên chăng phía mà nê về nhẹ bọn chất nâng vừa khoa vừa tôl vừa thô chả ràng đôi chả ràng xích đấy ngọc tớ sọc ngọc bê chả ràng nâng mình nhầm ra lâu từ ngọc chết cái đầu nè à lâu nâng ta nhỉ vì gì vậy chạy anh chẳng đây mình mơ nâng này càng nghĩ ấy dân mơ mới nẹ thôi cá ta ca na quật cái hạt hà mình mơ nâng phần này chắc quật phơ lớp bi tu là ti bỏ quạt tiệt à lớp quật phơ bần năng ấy bần đập bê quật phơ tới lớp bi bần năng tiệt chọc máu ngay còn nó chui ta cai còn chen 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 ọt cực bạc khai ấy thế à nó bây giờ với chạm với dạng bồn bây giờ với chạm với dạng bồn dương apply ở group sát thân hiệp sùng công này ca rùn nâu công dây tạc nông vọt dương tê hỏi ngay ơ mà vọt chui liên chan một bó xâm hát vọt tạp bằng năng thẩm mê anh tê ôi tê chật chui khá nạc này cái nông cạ rần này ấy có đòi sát tê chị áp bạc chạy bây giờ với chạm với dạng bồn cát bị chất chui khna khna vô xá vô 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 mê rồi lạnh à nâng bón nâng dương rô ạc khờ nhé nẹ khla kê mình đã đạp thơ tạp ấy bân ạc thiệt bón bỏ kế về miên nó đang xẹp và còn chảnh dây đó và còn thơ thở hỏa ngay áp bà cha dần ạ chê cổ rúc chê hẹo nằm tôn anh chăng này dương mình chơi dương mình thơ ơi bia lời mơ thơ về bà bạ mơ ấy chẳng thơ sự công cái châu chặt này việc xong đây ấy chẳng này ca tầng bèl phớ mấy cho mà dân mơ được bọn nâng bầm khơi chẳng rô bì chinh bì chặt dân bình bà ta nằm mô tình đập bây dân phơ sức đây là o hai tới dân sập bài chặt dân bà ca sức đây là o dân rụng lực về làng bình nhó sức đây là o thôi ấy là về thì dân tri o nâng bơ lõ bỏ kế chất dương với ọt chân này chất nước lõ bán chế ạ nằm mô tình hiệp bốn kế mà nước này ọt chế ạ nằm mô tình hiệp sức đây lõ bỏ kế mà nước ạ mà nước ạ khó rõ ấy để chế ạ nằm mô tình hiệp bốn kế mà nước lõ ấy nát đại chế con trồm bơ lõ vì thay ạ nằm mô tình hiệp bốn mình đây thật con trồm bơ lõ sư thầm mà nước ạ khó rõ chế con trồm nước ạ bơ lõ đi ọt chế tì bên chuôn cao nè để tư nâng biển nâng quát có chỉ một nút control đây là đã trái quát một tư chỉ muốn là biển nâng vụ có ạt dồn chọn thà bộ phút nâng dùm đánh khó tiền số hay mùi tiết thông mà tê xin em mà dạ bẩn
บนสมรภูมิการใจจำแนกดังทำเทศนาคือการใจจำแนกดังไปยุลเกจังไอ้เกยุลโดยทำไมเราเนื้อกระปงฝึกบนทำไมสบายจัดอัดเมียนออลอยใหญ่เต้อินเทอร์เน็ตนู้กี่ดาวอีเต้นั่นเนี่ยอัตเลตเนี่ยดาวอีเต้ไอ้คุยเต้ยังเมียนไอ้ยังใจเต้กงบ้านเนี่ยคลาบ้านไปย่อยคลามาดังท่ามนุษย์หอบเรียนเนี่ยไม่ก็บ้านมารวยปีรวยเนี่ยสนับอ่าเรานั่งกับวงมือตอดบุญหอยเนี่ยเชียงได้เพราะน่ะลายให้ตกนอนนั่งกุ้งเมียนเนี่ยละหมอดได้จะสับตีดไงข้อยเมียนเนี่ยละหมอดได้จะสับตีดงอบเต้าให้กิสดับตีดยังชัดกึนยังมันสบายชัดเมียนอ้อยเมียนกลมนุ่มนะเมียนกลมกูนนะเมียนได้กอดตกไอ้นะอดยังบรรยายมตายเนี่ยกึดเปรตมาสมัยทอดอำนาจจัดคลังนะมาเตปีมองไอ้ยังตัวตามโรงบอลจึงการกันไมโครตัดได้มาแข่งอย่างอันดับด้วยคนสู้แต่จกโรยอันเดออันเมียนจกโรยผู้จัดไม่เมียนสมาธิเป็นใหญ่หนึ่งดังโกดาวในการใหญ่ฉบับอำนาจจัดปันแต่เบอร์อัดให้ทางก้อยกับจังหวัดเป็นเพลินจังหายปีมองอันดับแปรอันเมียนจกเชิงไอเต๋จัดเวทเอาไว้จัดดอกพอดเปลี่ยนยังไงដោតតែរឿងនយាយធ្វើម៉េចឲ្យគេយល់ឃើញវាអត់បានមក focus លើដៃលើជើងលើអីហ្នឹងអំណាចចិត្តហ្នឹងអញ្ចឹងណាមនុស្សគឺចិត្តចិត្តគឺមនុស្សហ្នឹងឯងតែចិត្តវេទនាវេទនឹងអញ្ចឹងបានអ្នកធ្វើសមាធិអីគាត់អាចអង្គុយបានរាប់ម៉ោងដោយសារអីដោយសារបញ្ជាចិត្តបានហ្នឹងឯងយើងថ្មមិនតន់តន់ទៅចូលសមាធិអីគាត់នឹងអង្គុយហើយប៉ុន្តែបងអោនចិត្តទៅលើខ្លឹមសារធម៌ដែលត្រូវនិយាយប្រាប់គេហ្នឹងដៃ2ម៉ោង3ម៉ោងអត់ដូរឯងតែអត់ចុកឯងเป็นภาษาอังกฤษกันมืออัดยิ่งตกจัดนั่งธรรมดาฟอร์เคอร์เลเวธรรมดาจังตะตะกะละมองสปึกมองได้อัดบ้านบนใจจำแนกดังไอ้เกยังโยไหลจังไอ้เกยโยเต้ายังโยดังไอ้ล้อยังจังไอ้เกยบานโยเต้าได้ขึ้นสบายจัดเลยมีน้องไอ้มาเรียลไอ้สุดตะบานไอ้เตអាត្មាដឹងថាអាត្មាបានអីឡើយហ្នឹងបានអីបាននិយាយទុកហ្នឹងបានអីទៀតបានចែកឲ្យគេយល់ខ្លះខ្លះហ្នឹងអាហ្នឹងគឺជាការបានរបស់អាត្មាតែថាឲ្យអាត្មាទៅបានមាសប្រាក់ឲ្យទៅបានហុងស៊ុយឲ្យទៅបានស្អីអាហ្នឹងមែនទេតែក៏មិនប្រាថ្នាហ្នឹងដែរបើប្រាថ្នាហ្នឹងអាត្មាអស់អស់កម្លាំងចិត្តក្នុងធ្វើអាហ្នឹងបាត់ហើយអូឯងនិយាយហូរហើយនៅតែនិយាយអដាលមិនឃើញបានស្អីផងមិនឃើញបានឡានជីកផងមិនឃើញបានផ្ទះថ្មនៅផងអាយើងធ្វើផ្សេងយើងទៅប្រាថ្នារបស់ផ្សេងមិនខែងយើងនិយាយប្រាថ្នាឲ្យគេយល់អញ្ចឹងគោលដៅរបស់គេមានគេយល់អាហ្នឹងឯងជោគជ័យជោគជ័យរបស់យើងត្រឹមគេយល់ហ្នឹងមិនក៏យើងនិយាយឲ្យគេយល់មិនទៅចង់បានផ្ទះមិនក៏ចង់បានឡានមិនក៏ចង់បានស្អីវិញវាខុសរឿងតែយើងប្រាថ្នាខុសរឿងកើតទុកឯងបើយើងចង់បានលុយមកធ្វើអញ្ចឹងទៅអីទៅធ្វើជំនួញទៅអាទិសដៅរបស់វាឃើញទេវាខុសគ្នាអញ្ចឹងអញ្ចឹងជោគជ័យនៃការនិយាយធម៌ហ្នឹងបានសេចក្តីសុខត្រង់អីថាអ្នកយើងយល់អញ្ចឹងយើងយល់និយាយឲ្យគេយល់ដែរឲ្យគេបានសុខដែរដល់គេបានសុខអាហ្នឹងជាសេចក្តីសុខរបស់យើងជាបុណ្យរបស់យើងអញ្ចឹងប៉ុន្តែបើសិនជាយើងធ្វើដូចអ្នកទៅធ្វើវត្តធ្វើអីអញខំធ្វើចង់ងាប់គ្មានអាណាសរសើរអញគ្មានអាណាថាអញត្រូវមួយអាហ្នឹងយើងធ្វើខុសទិសហើយយើងបោះវត្តចង់ឲ្យវត្តស្អាតធ្វើវត្តស្អាតវត្តល្អអានោះជោគជ័យអាណាសរសើរមិនសរសើរហីទៅតែបើយើងទៅធ្វើឲ្យគេសរសើរអានោះមិនមែនបុណ្យទេមែនបុណ្យក៏ទុកបណ្ដោយអញខំធ្វើវត្តនឹងតាំងពីដើមឥឡូវគេមកជ្រៀតជ្រែកអញតែគេយើងធ្វើទៅអីចុះចេះនិយាយបែកតិចទៅយើងមកធ្វើជាខុសទិសដៅបានរកសុកប៉ុននឹងមិនឃើញអមួយទៀតធម្មសវណ្ណមយៈប៉ុនប៉ុនកើតពីការស្ដាប់ធម៌ឥឡូវគណៈស្ដាប់នឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាស្ដាប់នឹងមានអស់អីអស់ពេលវេលាដែរតាមដានស្មានឹងប៉ុនបើស្ដាប់ទៅយល់សบายចិត្តអត់មានសบายចិត្តអាកន្លែងយល់អូចឹងតើមានប៉ះទៅនឹងចឹងតើអូច្បាស់ទៅនឹងហើយអាសบายពេលហ្នឹងមិនប៉ុនទេប៉ុនឯនោះទៅយកអីទៀតទៅលោកទាំងស្ដាប់ធោះយូរហើយចាក់ឆ្នោតខុសលោតហាចង់ចាក់ឆ្នោតមិនទៅមកស្ដាប់ធោះចង់ចាក់ឆ្នោតទៅហួរគ្រូទាយផ្សេងទៅ
nâng à họ tí mùi tiết cứ tật thọ chịu cảm mạ trong còi cứ ca tùm rong ca vô đăng nâng ở trời ca na thưa ấy trời mình khó dương việt ban xịt đầy sọc ngọc đôi dương bạc lan từ na vừa ăn quên phơi dương vừa sợ bại chặt chắc vì mình đôi nặng quên phơi thì nặng quên phơi tư từ bố mặt đăng quên cho tao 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 ngay tao ngay tao ngay tao đập bạch từ đó cả tục đôi nẹt đôi cầm bông tơ rô sấy bưng chẳng từ bốn có đang đang còn quên chả tàu đôi chỉ trâu đai đôi chỉ trâu đai đôi dù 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 ở đai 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 cần quên tới ban còn hồ mồ phlâu ở hà linh chỉ vượt nâng cái chuyện o à phlâu nẹt phép nâng còn đang nơi nè quên hoàn chẳng chứ bà sân thì dân rồi phlâu trâu khơi thằng bị đàm tới dân mình xuống đôi dân trình tầm nào từ nào mùi chẳng dân đâu phlâu cắt dân từ lươn môn kế dân mình sẽ bà chết chẳng cả để thôi ơi chết nó bị ban sực đầy sọc nó bị đam trên bị ca vô trâu nâng tư thôi mình đang thay rồi sực đầy sọc ấy cái áo bị ca vô trâu nâng tiệt tê nâng đang thay ôi miên ấy sọc chân nâng tiệt tê vì pro sọc nông lộn ấy vì ca trên bị tục ở tầng o nâng từ xoay rồi về ban bàn nam máu có việc tay ta ở tơ sôn tơ chẳng sọc ấy cái đòi tự đào lên ấy cái đòi để mà bị muốn cực thắng ô bộ bàn đào tục bật tê này bật tê nụ ấy mình đăng thay giang mấy tê vẫn là lâu đào bật tê chọn tớ cũng tớ hỏi bao sâu sưa thật tớ hay tớ nào tớ nâng tớ hay bạn mình ấy mình chạm ấy bọn mình rụt thoát lịch ọt tiết nè cần tờ mà đánh năng chiêng đọc mùi state nâng à lâu rọt thả rọt ấy để thọc tớ cùng mơ sập hưu cùng nọt hẹt nâng chạm ọt ọt tiết nâng tần nê tần nà khơi nhạy bạn nâng đào đá nâng chẳng sĩ đây sọc vật bạc mình nó Mỹ tế đấy sắp vượt vượt qua mình nó Canada mình nó Prang có mình nó tí na mùi cả đau phí cả xoay rồi nó không chặt bao nhiêu này bi và ta sẽ thay nạp hiệp đôi mà đấy để hào thật đo nạp tiền về bà niệm toàn đo lấy từ dễ bạp niệm toàn khơi nhé còn đây tụi bay chỉ niệm khơi nhá dễ bạp niệm toàn khơi nó tập bảo bạn tia hò dương ở lâu nữa miền kia tụi đo than và chăn hay cái thọ rụp than và chăn ở dương mới nó bạn đấy dương ở tâm tự đo và tìm hầm rịch tự ở tâm tự đó miên tu tu mớ nó tầm ở chết tiết và kia ở chơi rơ mùi khẩn mơ tam rụt thọt nâng kê vô đần nè mò prạp hay mùi tiết tâu khuôn ai dương chơi rơ dơ nè và có chơi chong tâu khơi khuôn ai và nâng chê dương ai xe man bàn thà nập biên nâng chơi thò mà chết đôi mà đách tam và dạ ca sắc xa bí thiếp chơi mùi nâng sọc ập hiệp lời cài bỏ dương dương miên sốc cấp hiệp bì chia physical health hay nâng mental health sốc cấp hiệp lâu cái hay nâng sốc cấp hiệp lâu chật sốc cấp hiệp hay rốt có chân đấy miền physical sickness chư lâu cái hay nâng mental issues chia bánh hà lâu chật chẳng dương ở tại bàn chia bánh hạ phở chất tế tại dương thọc chia bánh hạ phở cài chẳng dương bệnh tử ưu tì hò thà dương cạn mó cạn là bên thằng bì khmên màu tập bếp chia dương lệp thân em lệp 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 tức chia chia rốt năng tức chẳng chia năng chia tế rốt bắt tế rốt đà rùm khan ca dương tế bọn nọ tế dương nâu tà đại thế nè riêng cái nâu đỏ đai đôi chùm nô màu vinh nó sọc cập hiệp rút xuống lên chữ cắt to tự tiệt giang nam mình nập biên đôi khi nên chẳng cả na sầm rạch nập biên mình nên chia rốt phàu chật rốt phàu chật nó sẽ cái miên lô phe tô sa mô hạ isa mạch hạ gì vậy chuyện này nên tiêu sọc cẩm nhanh tuôn sọc đỏ đỏ à xây đai chia ca bẩm plan sau cặp phép lâu chặt dương thường ăn completely eradicated cứ bị chia ở đó chia nắng chia rô
tôi chết rục sọp rục khăn rục sở lanh đây luôn à rục xây xây đà rùng khan phâu chật bao giấc chia năng hay nập biên dương chong tôi ra nập biên nơi ná hay tờ dương ọt dô bây giờ lẹ cả nạn thân nập biên tôi đo nập biên chỉ can lẹ nơi kể lẹ phâu chật nâng kỳ bao thơ tôi nuốt bàn nập biên tôi nuốt bàn nập biên tôi chú prea rò hòn ní tôi rô nập biên à nâng tớ tiết đấy chân bàn bạ để giặt ca sắc xa nâng sầm khẳng nâu tai sầm khẳng bầm chân ấy trên khóc từ ấy khá chứ nè khá rốt tôi nập biên ấy miên ấy phong hạ nập biên miên tha này nà tử nông lộc nâng ấy bà bút đo nập biên bà rõn đo nập biên miên tử chọc than rụa than bà than xuôi nà nông mà nụ nà xua bà bút đo nập biên ấy bà ông tử nà miên tử nà nông mùi dương nâng tương ọc nên nâng bởi vì ông đã xâm đánh thố mình đi thì chết bởi ông đoàn nập biên này đoàn nập biên mình đi lên cao tục tới này vì mình thì sao có phép là ô phá lâu chết nâng vì ọt mình còn tụ còn tinh đi ọt lụ ấy tế dù là hết phó chứ bác này chỉ vượt nâng vẫn nâng ấy nè khá lưu bật ra nập biên phây bởi bật ra than xú hiền ọt đắng này à bật ra than xú nâng bật ra than ngóp á than slap ta nâng than xú than manu than ấy nâng tụ bây giờ ban tàu tê và đa cả đó có thầu ngọt sân đấy mà bị tàu cá ưu thì ho chứ tay nó biến bên trăm bạch lụa phê ngọt nè ọt phòng nâng tàu miên bành nha lớn nâng bị sọt lớn nâng chỉ xê khơi nó bị một cao tới một bên máu mình sẽ mình là chạp tốt bên đầu bị phụ lộn nâng ឧបេក្ខារដ្ឋាភិបាលខ្ញុំចេះឆ្ងល់ពីចិត្តខ្ញុំចេះហេតុអ្វីមិនចេះស្រឡាញ់ឬមកពីខ្ញុំចេះស្រឡាញ់តែខ្លួនឯងអឺរៀនតិចទៀតទៅយើងមិនតន់ស្គាល់ចិត្តនឹងច្បាស់ទេពាក្យថាស្រឡាញ់យើងឲ្យនិយមន័យថាម៉េចស្រឡាញ់ដល់ដេកនឹកលក់អញ្ចឹងទៅតាមពិតខណៈទូរស័ព្ទយើងនឹងក៏យើងស្រឡាញ់ដែរតែយើងមិនដឹងគឺខណៈមិនណាស់ហើយបើមិនដឹងថាស្រឡាញ់ជាប់ចម្ពាក់ទេគេលួចមកគេឆក់មកមិនស្ដាយបើអស់ស្រឡាញ់មែនទែនហ្នឹងគេឆក់ទៅលែងស្ដាយហើយតែយើងវាអត់ស្គាល់ណាចឹងបានរៀនអំពីចិត្តហ្នឹងឲ្យច្បាស់ទៅបានដឹងថាអវាយ៉ាងម៉េចទីហ្នឹងប្តីអីខ្ញុំមិនទៅស្រឡាញ់អីទេអាពូស្រឡាញ់វាមានវេទនាពីរអាស្រឡាញ់ហ្នឹងមានសោមនស្សអាហ្នឹងស្រឡាញ់ខ្លាំងស្រឡាញ់ខ្លាំងស្រឡាញ់រហូតដល់ហួងហែងទៅកើតជាមច្ឆរិយៈអីទៅអាហ្នឹងបច្ច័យពីអសមនស្សខ្លាំងដល់ស្រឡាញ់ធម្មតាខ្ញុំមិនសូវខ្វល់អីទេមួយប្តីខ្ញុំមិនសូវប្រកាន់ឥឡូវសាកដាកណាមកលូកមកចាប់ឆឹកលេងមុខយើងហ្នឹងមើលក្តៅក្រហាយឥឡូវហ្នឹងមិនតន់ស្គាល់ថ្មនិយាយរឿងមួយនៅពោធិសាត់ខ្ញុំវត្តក៏និយាយប្រាប់ថារឿងមែនទេរឿងនៅពោធិសាត់ហ្នឹងតានឹងគាត់ចាស់ប្តីនឹងចាស់ទៅប្រពន្ធនឹងគាត់ខ្ជិលបំរើយកគាត់ឈឺប្តីចាស់គាត់គិតថាគាត់នឹងឈប់ប្រកាន់ឈប់ស្រឡាញ់ហួងហែងអីអានឹងមកពីអត់ស្គាល់អត់ស្គាល់អាចិត្តនឹងគាត់ក៏ខ្ជិលគាត់យកស្រីក្មេងមួយទៀតល្មមនឹងក្មេងជាងគាត់បន្តិចនឹងការឲ្យធ្វើជាប្រពន្ធនៅមួយគាត់ទៅដើម្បីបានបំរើបើថាយកស្រីណាមកបំរើគេលោកគេថាអីអញ្ចឹងទៅការឲ្យមកការឲ្យការឲ្យប្តីហ្មងទៅឲ្យនាងហ្នឹងមកបំរើប្តីហ្នឹងគាត់ខ្ជិលបំរើការឲ្យមែនសែនមិនទៅដល់កាយសែនឲ្យត្រូវតាមប្រពៃណីទៅចាស់ចាស់ហើយយើងគិតមើលគិតថាមិនហួងហែងអីទៀតទេមិនស្រឡាញ់អីទៀតទេធាតុពិតអាចិត្តគាត់ហ្នឹងវាគ្មានស្រឡាញ់អានេបនិតដូចនៅពីក្មេងអីមែនតែអាចជាប់ជាពាក់វិញមានជំរៅបន្តិចណាដល់ថ្នាក់ឧបេក្ខាអាចជាពាក់ជាលក្ខណៈឧបេក្ខានឹងយើងតាមវាមិនឃើញទេអាហ្នឹងវាមានជាសោមនស្សរំភើបញាប់ញ័រឃើញមុខទៅស្លុតចិត្តហ្មងអត់ទេឃើញឡើងអាដែលឡើងចង់ឆេញហ្នឹងប៉ុន្តែបោះអញហ្នឹងណា
អានឹងឧបេក្ខាលក្ខណៈស្រឡាញ់ជាឧបេក្ខាជាប់ជាពាក្យជាលក្ខណៈឧបេក្ខាងាយហើយអញ្ចឹងបានព្រះអង្គសម្ដែងអំពីលក្ខណៈធម៌3ហ្នឹងទោសៈការខឹងស្អប់ទើសហ្នឹងមានទោសធ្ងន់តែងាយលះអាហ្នឹងវាខឹងម្ដងម្ដងវាមិនខឹងមួយថ្ងៃទល់យប់ទេប៉ះអារម្មណ៍វាវាខឹងម្ដងម្ដងវាក្រោកម្ដងម្ដងតែបលោភៈនេះមានទោសស្រាលទេក៏ប៉ុន្តែលំបាកលះបើថាលំបាកលះលោភៈហ្នឹងអាស្រឡាញ់អាជាប់អាស្អិតហ្នឹងហើយមោហៈទោសធ្ងន់ផងលំបាកលះផងឃើញទេលោភៈមានវេទនា2អាទោសៈការខឹងស្អប់ហ្នឹងមានវេទនាតែមួយគឺទោមនស្សលោភៈអាស្រឡាញ់ជាប់ជាពាក់ស្អិតហ្នឹងមានវេទនា2គឺសោមនស្សផងឧបេក្ខាផងមោហៈវេទនាតែមួយឯងមោហៈមូលចិត្តឧបេក្ខាប៉ុន្តែនៅក្នុងលោភៈសោមនស្សហ្នឹងក៏មានមោហៈនៅក្នុងហ្នឹងដែរប៉ិនបើចែកតាមចិត្តមកចែកមិញនិយាយពីលោភៈបងថាមានទោសស្រាលតែលំបាកលះឧទាហរណ៍ដូចស្រឡាញ់កូនយើងស្រឡាញ់អីទ្រព្យយើងវាមានទោសណាបើនិយាយពីច្បាប់ក្នុងលោកនេះមានទោសណាឃើញទេតែងាយលះណូងាយលះទេបើទោះជាមិនស្រឡាញ់ខ្លាំងក៏ស្រឡាញ់តិចដែរនេះនិយាយពីគាត់ការឲ្យប្តីគាត់ហ្នឹងដល់ថ្ងៃគេមកដេកមួយគ្នាឲ្យតែបលុតជាគៀងភ្លឹបគាត់ទៅបើកមុងមើលហាអាម៉េចហើយគេដេកមួយគ្នាអត់កើតហ្មងយាយនោះយាយនោះពោសាន់នឹងគាត់ស្លាប់នោះគិតថាវាមិនអីគ្មានចោលច្បាក់អីទៅថាយើងវាមិនស្គាល់អាចិត្តហ្នឹងអញ្ចឹងឲ្យបានសិក្សាលំអិតលំអិតលំអិតរាល់ខណៈទៅគ្មានអ្នកណាស្គាល់ចិត្តយើងជាងយើងឡើយតែបើមិនរៀនអំពីលក្ខណៈរបស់វាទេយើងស្មានណាស្មានថាអូស្មានតែឯងហ្នឹងវាអស់ចាឯងលះហើយឯងវាអស់ហើយអង្គមើងងាយកន្លែងហើយមើងងាយអាត្មាឃើញបងប្អូនអ្នកយល់ធម៌ដំបងដំបងអីហ្នឹងសិតតែឈ្នះអញហើយសិតតែហ្នឹងហើយមិនស្គាល់ទេមិនស្គាល់កិលេសច្បាស់ទេមិនស្គាល់ទេអ្នកដំបងហ្នឹងតែអញ្ចឹងឯងដូចណាស់ណាស់អញ្ចឹងមើលទៅដូចណាស់ណាស់អញ្ចឹងប៉ុន្តែមើលអត់ស្គាល់កិលេសហ្នឹងយាយហ្នឹងនិយាយពីដល់យប់តែគេត្រូវដេកមើលនោះគាត់ក្តៅគាត់ទៅងូតទឹកឈូឈូមិនខានគេកុំឲ្យដេកកើតអញ្ចឹងណាប៉ិនអាសភាពធម្មតាដែលគេមិនតន់មកយោប្តីហ្នឹងមើលទៅដូចអត់អីទៅធុញខ្ជិលបំរើតាហ្នឹងផងការឲ្យគេបំរើហើយការឲ្យគេធំត្រូវផងណាដល់គេខណ្ឌបលុតជាគៀងព្រឹបបែបគិតថាគេធ្វើអីទៅបើកមុំគេអាធ្វើអីហើយអើយឃើញគេឡេះហ៎វាផ្ទុះមកឯណាមានរឿងមួយទៀតបែបកំ plain ដែរអឺខឹងប្តីដល់អញ្ចឹងទៅគេទៅបួសធ្វើដូនជីនៅភ្នំសំពៅកាលហ្នឹងដូនជីមាននៅភ្នំសំពៅឥឡូវអស់ហើយដឹងប៉ុនពីមុនមកសមុទ្រក៏ច្រៀងដែរដល់ពេលប្តីជាចេះតាប្រាំតឹងទៅម៉ែវាមកវិញមកឈប់ខឹងទៅអើយខ្ញុំមិនទៅអវល់អីទៀតទេអារឹងអញ្ចឹងអញ្ចឹងមកដូចណាស់ណាស់អញ្ចឹងណានិយាយជីហ្នឹងគឺដូចណាស់ណាស់អញ្ចឹងណាមកពីអត់ស្គាល់ចិត្តកោសក់មែនស្លៀកសមែននៅកន្លែងសមាធិមែនតែគាត់នៅតែអត់ស្គាល់ចិត្តអញ្ចឹងគាត់ស្មានតែគាត់នឹងវាអស់ហើយស្មានខុសដល់ប្តីផ្ដាំផ្ញើពាក្យមួយទៀតថាបើមិនមកទេខ្ញុំយកប្រពន្ធមួយទៀតអាណាទៅចាំអញ្ចឹងមានអីគាត់នៅលើថាយកប្រពន្ធមួយទៀតមកទាំងសមកដល់គេថាហាគេខៃថាលះហើយហ៎ឯងខាញ់ថាប៊ូហើយហ៎មិនក៏មកអញ្ចឹងក៏នឹងនិយាយយក credit របស់គាត់ទៀតគាត់ថាខ្ញុំមិនមែនខ្លាចបាត់តប៉ិហ្នឹងឯងខ្ញុំខ្លាចបែកទ្រព្យសម្បត្តិអាឃើញវិញនៅជាពាក់ដែលហ្នឹងនិយាយយកត្រូវបើវាមានតែត្រូវអីជួយកែយើងលះលះអស់ហើយសម័យពុទ្ធក៏អញ្ចឹងដែរមានលោកមួយអង្គលាប្រពន្ធទៅបួសដល់បិណ្ឌបាតឯណាវាមិនត្រូវមាត់ប្រពន្ធមានប្រពន្ធធ្វើចង្ហាន់ត្រូវមាត់ដល់ពេលបិណ្ឌបាតទៅជួបប្រពន្ធពន្ធដាក់បាតពន្ធប្រាប់ថាលោកប្តីបើសិនជាទៅបិណ្ឌណាមិនបានទេមកឆាន់ផ្ទះយើងមកមានអីបានអញ្ចឹងខ្ជិលដើរបិណ្ឌណាច្រើនមកឆាន់ផ្ទះពន្ធហ្នឹង
bọn là bong sạc bên tay ấy vô phần năng bàn hai thế bọn họ sạc thế anh cực cùng cho xùm bạc ấy nó bọn ao cho hai sạc bên tay ấy nhầm ốc sau cái này đồng này anh cái tôi cho tôi lần chắn à tê bọn họ sạc thế cái tha ấy có mình tha sắc hay có mình tha sắc đâu cái thằng lục bong à nhầm xong dây mỏ tiết á ta mình sắc nhầm xong vô vào đây mua tiết đó nè à bài của bông ta chăn mỏ nó lép lên chỗ là tết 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 chạm bong sắc man chất với ọt trừ vừa bê nâng với ọt rùm phơ ấy nhọp nhô đời sau mà nó tê chăm ná lô phẹ xịt đây sẽ lành ní bọc cóp đời sau mà nó bê ban tờ bồn sau mà nó khlang khlang lô chọp khlang dư dư về tới chi OPK OPK nó tận tê tận na thầm đa chơi chơi thay thay chơi chơi nên à phần ơi đôi ọt chọp chẳng đôi ọt chọp chẳng vẫn đang thành đâu chọp ọt cứ nộp về đập cho một nặng mặt à nâng tự dưng đang thật tới bị chọp ọt nâng bị nặng mà tình ok, bần to từ tiết bạch ở hả bị khọ lý cầm nè xong cái này xong xu vận tịch vọt ọt miên bởi vì hiếp tay miên sở lông ai tự tu ra cả thân bàn ọt không vì này ra cả thân thôi cam ấy mình là dây bị hiếp tê này dây bị xây mà nên xua dùm nuôi nó khơi đọc trong cái này mà thơ vọt nó bố sát nó thơ tử bồn nó nhận nhóm cột chế thì chẳng vọt ọt bởi hìa thơ bồn ban có tục bồn cột nâng chẳng bởi hìa nâng thức dạy chung ngọt bộ bụt vì riêng nó sang bồn nó không bơ bỏ dương này rõ ngay này vì ọt miền nà bởi vô là rừng nâng cột chọp cho môi đà bởi hìa ọt bởi hìa thơ bồn cả chứ mà thơ bởi hìa mà ọt bởi hìa đó họ ngay nâng phải em bởi môi đọc cho em ấy ปีปอนปีมาแล้วปีปอนดับผมใบดับผมมวยชนะมาอัดไปเฮตึมชนะมวันนี้ออกงาไอ้ดำออกงาเจียรตนะกัดจูตัวมือตัวเคยอัดไปเฮตัวกัดจองเถื่อนั่งจำดอมมีมันจ่ายเตียนจังตัวมันทำไมเอาเถื่อมาทำเอาทำไมตัวดังเกียร์เถื่อทำไมตัวอัดอัดตัวยัยยัยมันยลอัดตัวมองตัวจูเถื่อbởi bà cà thuốc của bán đấy bà hiê mua bán nguyên là ai ở cha bên thay trong cái tịch hệ mà nó mấy cái tôi là miền bà hiê chứ chân sầm mày bèn ọt bà hiê cái thuyền ruộng ngọc ở hai vọt miền bà man miền vọt chỉ tập quân riêng chỉ cứ phục bỉ riêng vọt còn thể riêng ấy vọt miền tập bà man đó hay phê chán bị khọt nở ở đây nè lưu lưu ta chạy cử hài bởi vì bạn đối than chẳng tục trăm tuốt là mình mà chạy tiền mà xông thôi bạn nói thôi làm toàn miền thế mà tục nó nọ tiện tuông nâng xỉ mà bá trăm và xa bán trâu tiền miền sức từ tu cả thần vấn tài bờ tu chỉ ở xỉ mà có từ tu cả thần bán tiệt lần dây đường nâng tới cho ở dồn cùng dân sơn nông phu anh chen tít tơ nó nhận nhôm bột là bò thì sạch đang là ơi tha ở à, vậy để dân mình sẽ bán nó cùng toàn phơi che món đó nè xong và nâng tới là nâng hao thành nhẹ che tam cả lại thì sạ từ bố ngay à mình sẽ bắt tha mình sẽ bắt tử à mình che tha mình che à nâng bon muối bon smart thoảng
cùng ao phết cha cùng ao phết cổ rụp nâng viên mô sự quạt dương đầm bay ao dây tóc khô à kê croi croi luôn luôn tam dương ó vô ta tổng lọp anh thlọp ta khơi chứ à thlọp men cơ buôn men chứ bạp men tên này nâng thlọp thlọp khóc của thlọp tụi bay buôn chứ bạp khá nâng có dây bây mình chỉ trâu tổng ngọt đây bây giờ mình vô kết bây giờ nà đối biện mọi thứ thấu to su biện nâng men tên cả nó bố sát nâng vọt ọt bà hìa men ta dây dây nhế thì lô con dây à cha con dây vọt ọt bà hìa ta thuê bọn bàn bọn ta thuê nạp bán ta thuê tấu thamai mình ta thải thamai nâu tập vô vì cô xo lại thấu thuê nâng chiêng đọc chá mà nâng ọt bà hìa lô nâng bân xưa là thamai miên xây ma đấy thả miên xây ma miên dưng mơ rồi bày đọc phép bẩm bơ phép bay vát sô bà na dì kạ khăn đà kạ xua thả ta phí khó a à chăm vào xa nô tì nà bàn khlạ tam ca bà can bò dưỡng bà lúc mình chăm vào xa nô ng vọt dưng tế điêu thảo lúc nâng dăng mấy ọt vọt ọt ấy tế chô lúc xa mây bà hay nà miên vọt vọt nâng kì thơ ao ta bầm kìm thơ ao nô ng bà đâu chá ta mên thơ chì lúc thảo ta co sang vọt ấy nà mên thế dương ở lâu nó tôi chỉ lòm tu này tì thả lúc thảo ta co sang vọt mình tê vọt và sọ nè co sang tê co sang hay bởi cái lô dẻ mà bởi trừ anh mình tê nâng chân ạ xì nà xì nà tiên nâng và sọ nè thưa ao gì ta vua từ bồ ngay nâng và còi mà bởi bởi ông ạ nhà ơi bị khọ thưa cột ấy nè cột nâng tui tê à thưa luôn ai nâu luôn ai nâng mình cũng nọt mình khá nà đấy tiệt nên mà thôi luôn ấy mình cầm nát mình nát bởi mình tiêu dụ kìm một chắc và kết ai thôi thông bán tay nó khó nóng ca xùm đá anh tì tiệt vì khó khá chăm vào xa nông rôm cô kì ủ tiêu hóa tha cái thôi chỉ ca nông bê chân đó lúc bà để bạch thôi nông bê chết châu vào xa vô khó nông vì nấy bê châu vào xa trâu rô tì bọ tì bật tì băng đài mình ai chăm vào xa cả đào viên bàn tế đời xa cả đào viên nâng bê phliêng bê ấy máu bê ọt cuột muột miền rương ta miền bị khọt khác chạm vào xa không rung chơ khác chạm vào xa không piêng khác chạm vào xa cả đà viên ở vì miền bà nhà hà để chạm vào xa không rung chơ khi mà nước đã máu lục trình vì rung chơ móc thì thật lục tập bao nhiêu ai xoan đã bay sạch nhưng mà bọn ham ở chạm tới không rung chơ không piêng cả đà viên sở rốc màu thật ta tì nát để cứu chạm vào xa bán tha tì nà có đòi ôi tại miền tây bắc tây bắc tây bang miền tây miền bắc trầm trớ tây nút chăm và sa ban tiếng ờ rôm cô cái đó rôm chiêm cái đó miền ca chăm và sa tam crom nè chìm nuôi tiệt ưu tiên họ lục lục muốn thấu đáo lâu chừng ấy đáo đáo bị chom lâu châu và sa chứ lúc chăm và sa nâng ở tè tam nè ở tè nè chìm muôn nhưng ở tè nâng tới đó nè lúc tới đó nâng đây tàu mùi kê nâng tâm nâng miên và giờ ngờ lâu bờ an nhà đã tận đắng người lâu rồi rồi đi bài về chăm sa tam lán các bạn này thì hai chăm sa không làn làn nhôm nam mũi chăm sa không nâng bạch chi là hô đấy còn thay chật lưới mà đâu làn nâng dọp và sa nâng đây miên sấy còn khăn tham bạch thôi đấy à nâng không chẳng lục bạt nà bạt đây nâng nà cục cục nà này và sau mấy nốt để xa ấy mình chăm chân bán thay vì ọt sổ bố vọt còn bọn anh nhận chân năng phải lâu dân miên vọt trở nên chăm nó vọt đâu tại bộ lúc chăm nâu nâng rôn nâng bấy có ban đài ở đây thì chân chăm nâu tì nà có đói nó đi nó chế hát rương nâng thay chăm và xa nâu tì nà có đói ôi tè mình đạch và xa sất tè ai tự tui cả thần bàn co bần tài co bần tài phơ cả thân là cắm trâu chăm bách miên xây mà thổ chăm với tiết tha chăm vô xa mình chăm bách xây mà thì chăm vô xa mình chăm bách xây mà mình chăm bách bè vì hia mình chăm bách vọt biết thay chăm vô xa tì nà có đói oi tì miên tì bọ tì bật tì băng trầm trâu chăm vô xa bàn có bần tay cả thân chăm bách trâu tì miên xây mà bần tay trâu sắc xa bì xây mà tiết xây mà mình ta xây mà không bởi hia nâng mùi thế xây mà miên chẳng miên kia mà xây mà miền u tắc cọc khê bạ xây ma miền vi pa pa tạ xây ma anh nhé miền
vị sông kia mà xì má miền bọt là xì má dương họ ngay chuộc cho mối nào bọt xì má nâng thử bọn với cho xì má xem xí lên phở chân nâu bê lê thma kát bọt mì rát nà ram tử bố mà bà xì má ấy kế à thma bà vị sông kia mà xì má đôi mình đách đã hạ thả vị sông kia mà xì má dương đang hạ thả xì má cứ chỉ prum đen đôi chìm riêng bị đam chìm riêng này khát khen say ma đàn yun khmai ấy nó say ma prai thập rung đàn chẳng kia mà say ma mình là sọc mùi sọc tổng mù nâng phí khọ na chô tổ can sọc na chẳng sọc nâng miên prum bà tuôl sọc đò na nâng kia say ma mùi bân vi bà bạ thuê cắm đời xa lô bà bạ chung khnê mà sọc nâng chẳng ban bà ông an này nhát vì say mùi tiết hạ thả vít sông kia mà say ma vì sông kia mà xì má cứ chuyện đấy để đặt bộ quần áo đặt múc từ áo vì khó xong nâng chuyện đấy xế mình vô bốn vô à còi thì tệ nâng này anh dây ru mên tên tới xì má mên tên mình nó sọc dương nâng mà xa xa tha ai nó thừa nâng bàn bởi đôi nó ẩm rích nó ấy nó ní ấy đôi chìm cát xì má mà rúi chứ à, vị sông kiếm nó bị ở tàu sọc xe nhá đây đôi ừ, nó cầm dây cái lạnh khác cái nó bong pun đá vừa nó tập bong pun đá thế mình chỉ xem mà mình chỉ vị sông kiếm mà xem mà ai trâm chi kiếm mà xem mà ra chi kiếm mà xem mà nó về để dương mình cho xem mà tam bất dương bên xem mà sắp tới mình cho xem mà bàn trao ca vị cụ vị sông kia mà xì má đầm bay chỉ cho nó tròn bọt là xì má vị sông kia mà xì má cứ đầy vọt phùm vào tôi thầm nà nó mình tên đó ơi ta sông chỉ bạc bán sẽ đạch rư co mình trây rư co ở nhà thô nâng bán bà cô là ơi thân ít chỉ tì vọt ở ram bà kênh bà xong hai đây nâng ai thưa cam bán ấy xong cả cam của bán cả thân là cam của bán bà chia cam của bán cam ấy xem xây thiết bán tầng ồ oh. Còn đây để xa ấy để xa chung cá đầy vọt năng vật thầm nó bê để thuốc cam ấy mùi vì khó xong chung cái mình ồ oh, của bạn nom chăn tệ ấy cho lắc chân tớ xong chọn xe mà mùi tiết hạ thập bọt thẻ xe mà anh đây để dân bật cho họ đoan năng đầm bây ôi xe mà năng nó tội chân bà xin chịu cầm phong thơ năng vì khó xong ná chô bị cào máu chô nó không đầy vọt năng có ọt khôi cam năng đấy bà chập đa mòn tiệt tề vì lên tay bị khó đa chô không bà hiên năng tay mà đoan tập khối cảm năng anh đang chăng thế vừa mới cả thân này bên thắt lốp chăm và xa nô rong cô cả đói co từ tu cả thân bàn đây còn tai bên đâu nắng ót xì mà lốp từ tu cả thân năng hái bê kỳ về cả thân năng hái lốp từ năm vô sầm quật cả thân năng tứ đồng bon á đại miên xì má xong oi và xong xây những thứ ca sốt bọc quật cả thân năng ảo kê sốt đôi sang các cam tụ tỷ giá cam ở về cha rồi hỏi sau này tụi mày phan tê sang khô nông rồi hỏi men cào nó nâng tê vô tụi cào nó cả lại lục trăm và xa để ớt xây mà nâng quỳnh nâng cách được cụ thuở ớt men ấy to cho rõ tê sầm khăn mau bị dương ở riêng phần thọc bị khóc bần nê cho cái nét xong mọi lục rút bần dương lòng bí an trầy ăn trái mà nè sốt ăn trái là ta bị muốn trái nó cứ bật trái bị đỏ nè ngay ăn trái nó cứ ăn bật trái bị đỏ nè ngay và nó dường thưa ban trâm tay bập bênh lấy tay khôi thô khôi bị này đã xa bập bênh lấy tay khôi thô khôi bị này cho mình mà chụp thưa nè ngay vì muốn mà nè ăn trái tesna kệ bảy cái vô lùm nón tam pe đại preh mahakasapa preh non preh upalay sinh kia giờ này bơ sốt preh vi này apithom hai miền bị khọ chỉ preh ra hong chỉ sang ki tê ca cha sang ki tê ca cha nó cứ chỉ niệm tiền tuột chứ miền sầm rạch nó lơ tập bay on nó ấy na nấu pe đại Prakasapa xua Prakopalai mp vinh này hói Prakopalai chloi mà rào chân tức
ព្រះរហន្តទាំង500អង្គនឹងថាឡើងវិញស្រោះគ្នាថាត្រូវហើយថាដូចឧបលីនឹងលោកស្វាតឈីឡើងចឹងអញ្ចឹងភិក្ខុនឹងស្វាតឈីតាមទៅត្រូវឃើញថាអត់ខុសគ្នាទេកំណត់ថាត្រឹមត្រូវអសួរព្រះអានន្ទចឹងដែរសួរពីប្រសូតនិងអភិធម្មឧទ្ទេរៈអេវមេសតាំងអេកាំងសមយ៉ាងភិក្ខវាសាវត្តយ៉ាងចឹងទៅដល់ពេលអានន្ទថាជាប់ចឹងទៅព្រះសង្គីតិកាចារ500អង្គហ្នឹងសូត្រអញ្ចឹងឡើងវិញដូចគ្នាទាំងអស់មានន័យថាចេះចាំមកនឹងដូចគ្នាអាហ្នឹងមិនយល់ជាការបានណែចាស់ចាស់យើងយកលំនាំហ្នឹងចាស់ខ្មែរចាស់ថៃហ្នឹងស្រដៀងតែគ្នាទេមានអានត្រៃអីដូចគ្នានៅភូមិមិនដឹងមានអត់មកអត់ដឹងបង្កើតជាកម្មវិធីទេសនាក្រេ3ហត្ថសង្គីជនាក្រេ3ពីដើមគេអត់មានទេសមត្តទេទេគេយកក្រាំងជាសត្រាយកមកអានចឹងទៅកាសបតិអីណាថេរបោពុទ្ធព្រះមហាកាសបៈដ៏ចម្រើនអីអីអីចឹងណាអត់មានតាំងនាមខ្លួនឯងតាំងនាមជាកាសបៈតាំងនាមជាឧបលីតាំងនាមជាអនន្តហើយនៅពេលដែលទេចប់មកវគ្គចឹងទៅមានលោក4 5អង្គពីក្រោយនឹងសូត្រអានត្រៃអានដំបងអានវិន័យបន្តមកអានប្រសូតបន្តមកអានអភិធម្មប៉ិនវិធីសាស្ត្រដែលមានប្រយោជន៍របស់ចាស់ចាស់ហ្នឹងគឺកាន់ធ្វើឲ្យអ្នកស្ដាប់ហ្នឹងកុំឲ្យងួយដេកព្រោះស្រែកកំហកកំហកចឹងទៅយប់ស្រែកខ្លាំងខ្លាំងមើលអាត្មាសូត្របន្តិចស្អកកបាទទៅហោដូចអភិធម្មចុងក្រោយម៉ាយ៉ាម៉ាអើយតាត់សហកសាឡាធម្មាហេអកុសលធម្មាហអព្យាកតាបន្សែកខ្លាំងខ្លាំងណាធម្មាអើយកាំងតាមេធម្មាអកុសលាយមានអេងអូទីស្រែកខ្លាំងខ្លាំងជាងនឹងអាត្មាស្រែកអស់សម្លេងប៉ុន្តែវាដូចអត់ប្រយោជន៍អីក្រៅពីស្រែកខ្លាំងខ្លាំងហាក់ចុះហាក់ឡើងដើម្បីឲ្យអ្នកស្ដាប់នឹងបាត់ល្ងួយបើមើលគិតតាមវិន័យអត់ត្រូវអានឹងបាត់អភិធម្មបើបាត់អាប្រសូតអីស្រែកផ្សេងវិន័យស្រែកផ្សេងទៀតមើលមនមោអ្នកមោចាំភ្លេចអោអ្នកមោប្រសូតគឺសូមណាណាមោអឺ
Đạo Sam Ma Sam Bồ Tát Sa tăng ấy căng sợ mà giang phịch ai nâng ai chồng cõi mẹ sốt bọt thì nhận nhung sợ đạp thlọp đà phơ nâng dục dục nó sợi ô sợi alo khan chết đọc cho nam á chết đọc cái chiêng đọc cho nam á liệt bằng sợi lên rồi chân sở mà vinh thầy an trai nó cứ kì an và trai bị đọc tiếng toát tam đèl sẵn kì thầm mà thực từng bay từ tầm nàng ơi bè mà hạ ca sập bạ à non hay nâng ô bà lây nâng tiếng bà lâu kì lên thơ á ha mình lại khác bọn bà bây này nâng kì nâng thơ khác bọn à thôi nhé mà chơi phơi đã được đôi việc bây giờ tết á phun ập vô lại bạn nào tại bà bay này nó tại bởi cái chọn phơi gật phơi đó mà em thấy chẳng phần năng cho nhiệt ti có ban chừng all bằng hai anh tha đòn mòn phần năng hơi chụp nên nó sắp đã rồi còn bên này xong mascara lấy nâng mà làm phô lấy